Wabarakatuh. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الأخرى: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم تمم بخير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tiada kata yang lebih indah di awal kalam hamba yang hina ini, melainkan sama-sama oleh kita memanjat puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi. Dialah Allah yang mempunyai nama Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, dan sebagaimana nama-namanya yang telah tercantum indah dan tersusun rapi di dalam ayat suci Al-Quranul Karim. Salawat beriringan dengan salam, mari sama-sama kita bacakan dan kemudian pulalah kita alamatkan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarganya dan sahabat-sahabat sekalian. Ta'zim wal ikram, phon that-that kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di gampông nyoe dan sekitar nyoe. Yang mulia Al-Mukarram Baba di tempat beliau merupakan gurée lôn tuan dan gurée geutanyoe banmandum. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, semoga beliau sabe-sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Juga kemuliaan kepada gurée lôn tuan cit, ayah cit di tempat beliau merupakan gurée alih ba lôn tuan. Semoga Allah bri kesehatan dan sabe-sabe Allah neujaga beliau. Juga yang kamoe muliakan banmandum gurée-gurée lôn tuan nyang hana mungken lôn tuan sebut nama satu persatunya. Yang lôn tuan hormati Bapak Geuchik, ureuëng nyang meutingku tinggi deungon masyarakat dumna, geutamong jurông nyoe geuteubiet jurông jéh su neuhabéh gaji pih tan na. Adak na gaji pih dit sekali, seb keu kupi han seb keu saka, beutôi Pak Cik. Yang lôn tuan hormati kepada Teungku Imum Meunasah, ureuëng nyang meutuwah di ateueh rhueng donya. Yang lôn hormati kepada Tuha Peuet, yang lôn hormati kepada seluruh tokoh masyarakat yang mungkin lôn tuan sebut nama satu persatunya karena memang hana catatan. Yang lôn tuan hormati kepada Ketua Pemuda Jaimar Paung. Begitu gagah dan perkasanya. Yang lôn tuan hormati kepada Teungku Wahya sebagai ketua panitia dan seluruh panitia-panitia yang lainnya. yang beliau barusan menghilangkan status jomblonya, yang insya Allah tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala beulancar dan beusukses acara tanggai 1-nya. Cuma neumeudoa keu lôn nyang mantong lajang, semoga meunan lôn tandai inoe langsung na ureuëng jak rumoh jak peugah. Meunoe mak. Meunyoe ureuëng kheun tak kenal maka tak sayang, maka coba kita kenali dulu, boleh? Na turi lôn. Han turi. Ya Allah, nyoe mé-mé ruki di uroe nyan. Lôn tuan memang beutôi nama Sri Darmawan, cuma malam nyoe geuhôi teungku, padahai barokon teuka u. Jiôh mak lôn jak bak malam nyoe agak teulat karena lam perjalanan blang blah dih, blah dih blang di gampông Pebata. Mungkin barokon hantom pernah tameurumpok, malam nyoe ka tameurumpok inoe di halaman meunasah gampông Kayèe Kunyèt. Lôn, barokon inoe jak pula. SD, SMP lam blang jih, rumoh likot nyang beuceuteup. Kadang-kadang hana lôn turi nama mak, cuma lôn ingat wajahnya. Cuma malam nyoe ka tameurumpok inoe, tameuturi mantong. Lôn tuan barokon dan sampai jinoe na di Dayah Mulia, Gampông Teupin Batèe. Awai na siat mak hana trép, na lôn jak-jak keudeh u Kuta Krueng. Hana trép mak. Lhèe thôn sagai. Geuyue lheueh nyan. Hana bayeue péng buleuen. Alhamdulillah, dengan berkat doa-doa gurèe, jeuet malam nyoe lôn tuan peugah haba kon kareuna malem, kon kareuna carông, lôn kon peunyanyi kondang, kon mubalek seperti Zainuddin MZ ataupun Abdus Somad, sebab nama lôn tuan Sri Darmawan. Ma pakon cit yue peugah haba, ka neuyue undang, ka yue peugah haba, lôn peugah haba. Ma peue peugah eunteuk, wallahu a'lam. Nyang penting jak ilèe. Maka jih, bila mana eunteuk dalam penyampaian lôn tuan na kata-kata nyang dapat menyinggung perasaan, teupèh até bak lôn tuan meututoe, teulanjur bak lôn tuan peugah haba, nyoe teuleubeh dilèe mak meutuwah ayah nyang berbahagia, lôn tuan lakèe meu'ah dengan sebesar-besarnya. Ka neupeumeu'ah? Oh Teungku, tiada maaf bagimu. Bèk neuseuôt lagèe nyan. Meunyoe neuseuôt tiada maaf bagimu, lôn seuôt sikrek teuk, tuh sakitnya tuh di sini. Dan mak meutuwah, malam nyoe nyang ka troh leupah keunoe u meunasah gampông Kayèe Kunyèt, bèk neupreh lagu. Lagu ka lheueh bunoe. Bèk neupreh lucu, lôn kon sulek. Hana lucu bak lôn. Meunyoe lagu hana gèt su ju. Fales meunan. Maka jih kheun aladôm kheun Iwan Fales. Engkeu nyoe lôn. Cuma eunteuk meunyoe na memang, lheueh teuk lôn peugah, meunyoe memang na kata-kata nyang menyakitkan mak, beutôi-beutôi lôn tuan lakèe meu'ah beureuk that-that mak. Lôn tuan mantong aneuk miet mak, biet-biet aneuk miet, beutôi-beutôi aneuk miet, gohlom jeuet keu yah aneuk miet. Umu mantong 24, posisi mantong lajang. Kan meunyoe na sinyak kan di dayah jeuet lah mak. Oh beu-e tajok keu teungku, tayue meukawen aneuk teungku. Untuk meukawen, hana ibi raho. Teungku meunoe piléh, piléh beudéh, piléh meunoe, beumeunoe, beumeudéh, ilôn hana meucih mak, asai meunafah ka jeuet. Lantau promosi. Mak meutuwah ayah nyang berbahagia, geutanyoe hadir nibak malam nyoe keunoe u halaman meunasah gampông Kayèe Kunyèt, semata-mata untuk taharapkan syafaat daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab mak, tujuan udép geutanyoe di dalam dunia untuk mencari kebahagiaan, baik itu bahagia di dunia maupun bahagia di akhirat teuma. Geutanyoe banmandum nyang na inoe meusapat inoe mandum dari ujong jih sampai trok ujong jih pasti Teungku Imum Meunasah singoh akan geubri peungumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Ibu Syamsiah. Na Ibu Syamsiah inoe? Bukan Ibu Ento. Telah berpulang ke rahmatullah Ibu Rohani. Nah. Bunoe lheueh seumayang suboh ka geutinggai geutanyoe. Aléh na geuseumayang suboh, aléh hana. Nyang jeulaih geutanyoe akan meuninggai, mak. Akan teuéh teubaring di dalam pembaringannya. Geutanyoe ka jitôb mata lé gob, badan ka han meugrak lé. Pakon? Nyawöng ka jiteubiet. Di sinan baru merasa telah menyesal. Buat apa hidup selama ini? Keupeue udeb barokon yoh mantong udeb? Terkadang sibok geutanyoe yoh udeb tapike keu masa depan. Rupanya, hidup bukan akhir daripada tujuan. Yang tujuan sebenarnya pilihan antara syurga dan neraka. Mak, na wa tamong syurga? Nyoe hanjeuet pinah. Lôn mangat wét-wét inan. Nyoe. Jeuet pinah. Meunyoe jeuet pinah, pinah sampéng jeuet. Sebab unoe mak, ilôn meunyoe biasa lôn ceuramah, wét-wét. Keunoe keudeh, keunoe keudeh, peulom nyoe toe gampông mak. Toe rumoh. Wét keunoe, wét keudeh, sigoe-goe gampông. Tapi, kaji, kaji. Na ganteng, mak? Teungku, kok pajé daster? Mak, kon daster nyoe, bajée calon jeunazah. Singoh geutanyoe akan jipeusôk, dibalut deungon ija putéh. Nyoe bukon? Udeb geutanyoe di dalam dunia mak meutuwah lagée rantau. Na tu'oh rantau? Rantau na neutu'oh? Uroe nyoe tameurantau keudeh u nanggroe luwa. Pasti suatu saat kita akan kembali ke tanah air, tempat kelahiran. Setidaknya di saat uroe raya, tawoe keunoe u rumoh. Tameurumpok sanak saudara dan siapa pun yang kita tinggalkan di rumah. Teuntée seorang perantau di saat pulang ke rumahnya, dia menjumpai ibu dan ayahnya, dia menjumpai keluarganya yang lain. Pasti di saat itu dia membawakan oleh-oleh untuk aneuk kumun, nyoe kon. Na peue tapuwoe? Setidaknya meunyoe tajak keudeh u Sigli na tapuwoe keuripék sarée. Meunyoe tajak keudeh u Bireuen na tapuwoe adée kak nah, adée kak la, adée kak, ada peugah demi kana ikat deh. Meunyoe tajak keudeh Aceh Selatan na tapuwoe boh pala. Keupeue nyan tapuwoe? Supaya na peue taipajoh lé aneuk kumun, na peue dipajoh lé mak, na peue dipajoh lé ayah, na peue dipajoh lé mawa, na peue dipajoh lé miwa. Tapi bagaimana setelah kita pulang jauh, tapi waktu pulang geutanyoe hana tapuwoe sapeue-sapeue mak? Meuleleng mata aneuk kumun. Tapi até, puwoe lé woe sapeue, meunai tarumoh babeh. Seudeh até. Peulom geutanyoe akan tabeurangkat keudeh u teumpat asal, di mana kita awal diciptakan adalah di dalam syur-, Mak, na wa tamong syurga? Na wa tamong syurga? Sebab han kurupat lé na ceramah tiga lôn tanyong, keubeutulan watée nyan acara bak sikula, mak. Panik lé. Kublum-blum tu, ah. Peue kupeugah? Ai meunoe, bèk gadôh tu kan, tapi ingat je. Na pernah lôn jak ceuramah, mak. Keubeutulan di depan dikeue aneuk miet. Adék-adék lôn tanyong, "Adik-adik, siapa yang ingin masuk syurga, tunjuk tangan." Mandum itunyok jaroe, mak. Hawa tamong syurga. Tapi na sidroe aneuk bak sagoe iduek. Di saat gob tunyok jaroe tamong syurga, iji diatik ulèe. Ilôn kalon meunan kan penasaran. Lheueh nyan lôn tanyong, "Soe nyang ingin tamong dalam neuraka, tunyok jaroe." Meusidroe tan soe tunyok. Jih teutap diatik ulèe. Dudoe lôn tanyong, lheueh ceuramah, hai nyak keunoe kajak lé siat. Pakon? Di saat lôn tanyong soe galak tamong syurga, gata hana tunyok jaroe, taasik ulèe. Nyoe. Di saat lôn tanyong soe hawa galak tamong neuraka, gata teutap taasik ulèe. Pakon nyak, gata seubeutôi jih singoh 'oh watèe maté ho meutamong? Teungku, jaweueb. Teungku, Teungku, pakon? Meunoe mak. Meunoe Teungku. Ilôn kon han galak lôn tamong syurga, kon that galak raya lôn tamong lam neuraka. Cuma meunoe, sigohlom ayah lôn meuninggai uroe nyan na geupeusan bak lôn, "Neuk, gata singoh watèe rayeuk neuk bèk tamong-tamong gaho, gata tamong peuliti." Langsung lôn kheun, "Emang gua harus bilang wow gitu?" Teuntèe geutanyoe ingin tamong syurga. Hana meusidroe pun awak gampông Kèe Kunyèt dan sekitarnya nyang ingin 'oh watèe maté tamong lam neuraka, tan nyan. Syurga mak kon murah. Han saban tamong syurga lagèe tatamong lam hotel, hana saban. Dan syurga itu ada tiketnya. Ngon peue tatamong syurga? Yang pertama, dengan ridha Allah. Yang kedua, dengan syafaat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pakriban cara supaya geutanyoe mendapatkan ridha Allah? Ibadat. Ibadat cara geutanyoe beumeurumpok ridha Allah. Pakriban cara untuk mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah? Cintailah nabimu. Malam nyoe talagak peutusoe Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, spirit Maulid 1443 Hijriah, menjadi generasi milenial yang meneladani akhlakul karimah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan turi Nabi. Nan turi Nabi. Neuseuôt hai bèk tapeugah haba ngon tukoe. Nabi Muhammad nan turi. Nabi Muhammad soe nan? Muhammad. Kadang hék tapeugah haba ngon gampông inoe. Alah, jan. Meunoe mak jeuet hi teungku tangen. Jeuet pat beda atau teungku dah kon. Nan turi Nabi Muhammad. Nan turi Nabi Muhammad. Na sayang keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Sayang. Beukompak seumangat, na sayang keu Nabi? Cinta kepada Allah. Sayang kepada Rasulullah. Cinta terhadap ulama. Sayang keu lôn. Maklum Pak Geuchik Teungku jomblo, maka jih lagèe nyoe cara beuhaba. Mulut bisa kita katakan I love you untuk Rasulullah. Tapi apakah kita pernah membuktikan bagaimana cintanya terhadap Rasulullah? Jangan kau katakan I love you. Agak milenial. Jangan kau katakan I love you bila kau tak pernah mengenal Rasulullah. Siapakah beliau? Mak, Nabi Muhammad soe cucoe? Nabi Muhammad soe cucoe? Ah? Soe cucoe? Nyan mulod dong ka likot Abdul Muttalib, mulod nyoe lôn tanyong soe cucoe. 5 thon ka likot tatanyong Nabi Muhammad teutap cucoe Abdul Muttalib. Thon nyoe lôn tanyong bak droen soe cucoe. Ih, kalon. Nabi Muhammad cucoe Nabi Ibrahim. Oh, kok bisa, Teungku? Emang bisa lah. Nabi Muhammad punya ayah bernama Abdullah, punya ayah bernama Abdul Muttalib, punya kakek-kakek-kakek sampai trok bak Nabi Ibrahim. Nah, cucoe. Cucoe Nabi Ibrahim. Kok bisa, Teungku? Meunoe. Kiban. Nabi Muhammad merupakan cucu daripada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim soe roh? Soe Nabi Ibrahim? Nabi lah. Nyang mantong deungon gigi anda tanya. Nabi Ibrahim punya dua orang anak. Aneuk nyang pertama adalah Ismail. Aneuk nyang kedua bernama Ishak. Oh, Ishak. Dari Nabi Ismail punya keturunan, lôn cerita bacut jeuet. Kadang habéh watée. Positif. Meunoe, meunyoe teungku ceuramah teungoh ceuramah 3 jeuem nyoe bék neuhireuen. Pakon? Sabab teungku ceuramah, dia ceuramah 3 jeuem nyan teungoh seupike, lheueh nyoe peugah. Nabi Ibrahim, aneuk Azhar. Beliau udeb bak masa Raja, oh, Namrud. I Namrud paléh nyan, óh watée masa nyan diancam kepada penduduknya membunuh siapa saja anak laki-laki yang lahir. Sehingga setelah Nabi Ibrahim lahir, neucok, neupeuduek dalam saboh guha. Di dalam guha Nabi Ibrahim neumudeb sampai trok dewasa. Lheueh neuteubiet daripada guha, mak, Nabi Ibrahim, nyoe singkat mantong lôn peugah, Nabi Ibrahim neuhijrah. Ho neujak? Keudeh u Palestina. Neujak, jak, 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 Nabi Ibrahim menjadi seorang pengembara. Dari nanggroe asal menuju keudeh u Palestina, trok keudeh gohlom trok Palestina bak teungoh rauh mak, mana saboh gampông bak watée nyan tuwoe lôn peugampông. Bak gampông nyan peue keujadian teungku, meunoe keujadian jih lucu that watée nyan. Kok brat lucu teuingat that lôn watée nyan. Di gampông nyoe na sayembara. Rupa jih na aneuk raja nyang han tem kawen, aneuk inong bernama Sarah. Raja panik dan khawatir kalau hari ini anaknya tidak nikah-nikah, sampai kapan pun apa dia mau menjadi janda perawan tua. Geupeugötlah sayembara bak watée nyan. Geubri peungumuman bak ureuëng gampông, "Hei awak kayée bunyét," geukheun. Ubena aneuk-aneuk muda nyang gohlom meukawen, singoh seupôt, geutanyoe na saboh sayembara. Sayembara, siapa yang jadi pemenang akan dinikahkan dengan anak raja, dengan syarat anak raja Siti Sarah berkenan untuk dinikahinya. Ka keuh bak watée nyan mak, ubena aneuk muda gampông kayée bunyét nyan. Habéh dum jak bak salon. Na nyang lôn malam nyoe na ngon lajang sama jak bak keuchik. Beh beurangkat, jak bak salon, jak bak meunasah dudoe mak. Lheueh jak bak meunasah, meuriti idong. Teumasok bak keuchik dan lôn tuan. Sabab mantong lajang. Tiba-tiba Nabi Ibrahim teungoh geulewat bak gampông nyan, geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Hai, peue acara nyoe?" Hana soe peugah. Pakon hana soe peugah? Karena watée dikalon muka Nabi Ibrahim cukup brat ganteng. Meunyoe geupeugah bak Nabi Ibrahim, geuseutôt Nabi Ibrahim teuk. Óh lheueh geuseutôt Nabi Ibrahim, ka item ngon jih. Jadi hana geupeugah. Beurangkatlah Nabi Ibrahim neukalon, saking peunasarannya dudoe na ureuëng kheun, "Ho gata neuk jak?" "Eh, lôn peunasaran lah, lôn adak kalon peue keujadian nyoe." "Oh, meunoe keujadian," geupeugah. "Tapi droe bék geuikot beuh, sabab ganteng droe ngon kamoe." Aneuk raja neuk peukawen, cuma hana, aneuk raja hana soe tem. Raja hana soe tép, hana itém sidroe pun aneuk muda, maka jih raja geupeugah sayembara. Ha, tapi gata jeuet takalon, bèk rôh lam kawan. Pakon bèk rôh lam kawan? Untuk ganteng gata akan terpancarkan Siti Sarah jatuh cinta kepadamu. Beudôh Nabi Ibrahim, neudong dari jiôh, neukalon piasan sayembara tersebut. Ilikot batèe geumusom. Ubé na aneuk muda dipersilahkan naik di atas panggung untuk dilihat oleh Putri Sarah. Di keutika nyan mak meutuwah, meusidroe hana geugalak lé Siti Sarah. Meusidroe tan galak. Geukheun lé raja, "Hai aneuk meutuwah, ubé na aneuk muda gampông Kayèe Kunyèt dan gampông Payèe Bata ka abéh jak keunoe jak peuturi droe nyang gata, meusidroe gata hana galak. Toh cit nyang gata galak?" "Hom ayah, ho turi peugah pih. Tiba-tiba ho takalon geuwie, takalon neuen, deuh ilikot batèe dari jiôh geunampak seorang Nabi Ibrahim." "Ayah, itu." "Toh?" "Itu, di belakang batu." Geukheun lé Nabi, "Oh, lôn hana rôh keu gampông Kayèe Kunyèt. Adak keu gampông Kayèe Kunyèt, keunoe kajak." Geuancam lé raja. Tertarik hati Sarah, lalu Sarah dinikahkan dengan Ibrahim. Neukheun dudoe lé Ibrahim, "Sarah, gata jeuet meunikah ngon lôn, tapi lôn nyoe sidroe peungeumbara, lôn jak dari saboh nanggroe keu nanggroe nyang laén. Meunyoe gata meunikah ngon lôn, gata harôh seutôt lôn. Ho meujak ma gata?" "Lôn jak keudéh Palestina." Berangkatlah mereka menuju keudéh Palestina. Trok nanggroe Mesir. Mesir bak watèe nyan na raja mak. Raja nyan geukheun deungon Fir'aun, meunyoe geutanyoe Indonesia geukheun deungon presiden. Presiden. Meunyoe awaknyan Fir'aun. Kon Fir'aun masa Nabi Musa. Tapi Fir'aun masa Nabi Ibrahim. Kok paléh Fir'aun nyan watèe nyan, han jikalon aneuk dara lagak sangén. Asai kalon lagak sangén langsung jipeukaru. Diyue bak aneuk buah untuk tarek Siti Sarah. Dipeulaku peue-peue nyang meuheuet. Tapi bak watèe nyan mak meutuwah geujok keujadian nyang sangat luar biasa. Allah akan geujaga Sarah daripada keuzaliman Fir'aun ketika itu. Teukeujot Fir'aun bak watèe nyan, "Oh, nyoe kon wanita sembarangan. Soe cit, mungkin hantu." Dipeuleueh dudoe Sarah mak meutuwah ayah yang berbahagia. Óh watèe dipeuleueh Sarah, dijok sidroe lamiet bernama Hajar. Nyan mantong lam turi. Raja Hajar nyoe merupakan saboh lamiet budak nyang neujok oleh Fir'aun ketika itu kepada hadiah kepada Nabi Ibrahim. Bunoe óh watèe neujak dua, tetapi óh watèe dua ka lhèe. Neulanjutkan perjalanan sampai trok keudéh u Palestina. Watèe nyan mak meutuwah ayah nyang berbahagia, Nabi Ibrahim hana lom aneuk. Sampai umurnya tua, Nabi Ibrahim hana aneuk. Geumeuaneuk na, aneuk nyang hana. Akhé buet peue geukheun oleh Sarah, "Bang, pu, kadang Allah hana neukeudi aneuk bak lôn. Jinoe lôn peusilahkan bahasa geutanyoe, lôn peunikah keudroe deungon Hajar." Seubeutôi jih hana payah peunikah lé, kana pakon nyan budak. Ma bahasa leumbot tapeugah nikah. Ha, lôn peunikah droe deungon Hajar, kadang bak Hajar neubri karunia aneuk lé Allah Subhanahu wa Taala. Dudoe, hana trép bak nyan mak, lahirlah anak bersama Hajar. Geuboh nan deungon Ismail. Gairahnya Nabi Ibrahim dari tua umu ka 80 watèe nyan seolah-olah menjadi aneuk muda 17 thon. Roh dua keudéh bak rumoh Sarah. Ka meumè Sarah ikot. Lahir bak Sarah aneuk nyang bernama Ishak. Karena kana aneuk dua, Nabi Ibrahim cukup sayang kepada aneuk, tapi di antara dua boh aneuk nyan, Nabi Ibrahim cukup brat sayang kepada Ismail. Sayang that kepada Ismail, mak. Óh watèe neujak keudéh u Lam Barô, neupuwoe apam. Mungkin. Apam. Atai muka. Tu'oh, mak. Nan tu'oh. Atai muka iboh coklat. Apam geukheun. Meunyoe kamoe ulèe glé jih, keu apam mak, pakon bui kheun. Nyan nyang kheun lom kueh PKB. Kon Partai Kebangkitan Bangsa. Geupuwoe apam. Nyang bahasa geutanyoe apam. Bèk neucém tapeugah apam, that hék tapeugah haba bak gampông kunyét lagèe nyoe goh. Peue seulama corona ka lagèe nyoe? Mak peue neucém apam pat ka gata? Eh, mak. Tanyoe na apam Pidie, na cit apam. Nyan apam Pidie, na cit apam Aceh Rayeuk. Apam Pidie meukat, apam Aceh Rayeuk khanduri. Na kuah peungat. Beda tanyoe Aceh Rayeuk ngon Pidie bak apam, akai bacut laho. Bèk salah muphom. Oh, bèk salah muphom. Ilôn maksud lôn peugah nyan na kueh nyang ubé nan. Nyan keu contoh lôn kupeugah, padahai mungken masa jameun na apam. Neupuwoe oleh-oleh, óh watèe neupuwoe, geujok ilèe keu Nabi Ismail, dudoe neujok keu Ishak. Geubloe bajèe barô, geupeusôk bak Nabi Ismail, dudoe geubloe saboh teuk, geupeusôk bak Is. Geubloe cindoi, geujok keu Ismail, dudoe geujok keu Ishak. Karena Nabi Ibrahim óh watèe kalon lé Sarah brat that piléh gaséh keupada Ismail, cemburulah watèe nyan Sarah. Di saat cemburu Sarah, ka beng beudôh-beudôh tu. Oh ka. Oh ka. Ai, malam minggu. Bèk awai that. Ilôn na cit rumoh, tolong. Bèk awai beudôh. Kadang-kadang jih tapeugah rumoh ureueng beudôh, beutôi peugah, leubeh-leubeh ureueng inong. Pakon peugah meunan, takoh lé haba bacut. Pakon tapeugah meunan, karena deungoe ceuramah nyoe sunat. Kadang gob di rumoh na linto mak. Iron ka trok keunoe inoe na idin bak suami. Neujak keunoe bak meunasah na idin bak suami. Na idin. Idin bak suami mak, meunyoe geubi jak idin, nyang ka na idin jeuet jak, meunyoe hana idin hana jeuet jak. Karena pakon deungoe ceuramah sunat kadang lakoe wajéb. Tapeubuet ata sunat tatinggai ata wajéb desya. Lagèe geutanyoe, tapakèk, peue keudroe kheun, tapakèk, peue kheun, tatôb ulèe hana tasôk bajèe, desya mak. Nyoe sunat deungoe ceuramah. Kadang na ureueng beudôh neujak woe, nyoe hana peue-peue boh, ka lôn peuidin. Hana jeuet taganggu. Cuma lôn peugah mantong malam nyoe, malam minggu. Pakon malam minggu, Teungku? Nyang sunat ka malam Jumat. Malam Jumat sunat, malam minggu wajéb. Ho lé tapiké droe. Ka hék tapeugah haba. Bèk neutem óh tapeugah khadam keu lakoe. Yoh masa Rasulullah jameun, na sidroe aneuk muda ban tamong Islam. Neujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, nampakkan olehmu kepadaku satu mukjizatmu, supaya bertambah imanku." Geukheun lé Nabi watèe nyan, "Peue peureulèe gata?" "Ya Rasul, bak sagoe jih na sibak bak kurma." "Pakon nyang bak kurma?" "Ilôn mau jih, ya Rasul, bak kurma nyan beudijak keunoe likeu droen." "Meunyoe meunan gata peugah, tulông jak siat bak kurma, sampaikan salamku kepada pohon kurma, dan suruh pohon kurma itu datang kemari." Dudoe neujak aneuk muda nyan, nak meurumpok bak kurma, neupeutrok saleuem daripada Rasulullah, diseuôt saleuem. "Waalaikumsalam." Kurma, geupeugah lé Rasulullah, neujak keudeh, Rasulullah ka geupreh ideh. Kupeue? Oh, peugah jih geujak keudeh. Beudôh bak kurma mak cukôp gèt idong. Beurangkat bak watèe nyan dari teumpat peundiriannya menuju kepada hadapannya Rasulullah. Trok di hadapan Rasulullah, bak kurma nyan mak diapit-apit droe, ibarat manusia tapeugah sujud. Dudoe teukeujot aneuk agam nyan, aneuk muda nyang barô tamong Islam nyan teukeujot. Teuceungang teuhaba ubé brôk phon. Neutanyong dudoe, neukheun lé aneuk muda, "Ya Rasulullah, meutamah iman lôn seuteulah lôn kalon mukjizat droen, ya Rasulullah. "Ya Rasul, neupeuidhin keupada lôn untuk sujud keupada Droen, ya Rasul." Peue neukheun bak watée nyan oleh Rasulullah, "Wahai aneuk muda, hanjeuet sujud manusia keu manusia. Sangkira jeuet sujud manusia keu manusia, sunggoh ureuëng inong wajéb sujud keu lakoe." Nam bom. Nam bom. Sangkira jeuet sujud manusia keu manusia, sunggoh ureuëng inong wajéb sujud keu la. Karena hana peurintah sujud manusia keu manusia, maka hana peurintah sujud ureuëng inong keu lakoe. Hanjeuet tapeugah pih bahasa ureuëng tuha lagée nyan. Wajéb khadam lakoe, mak. Inoe lôn, ideh lakoe, wajéb khadam lakoe. Maka jih nyan ureuëng beudôh neujak woe bék neukheun keu sapeue. Nampom. Keumbali keu laptop. Ho trok beudôh peugah. Cemburunya Sarah di ketika itu neukheun bak Nabi Ibrahim, "Bang, két até ku. Pakon, idang sabe-sabe nyang teuh dijak lam barô, nyang teuh dipo makanan sabe awai dijok keu Ismail. Padahal bukankah aku merupakan istri pertamamu?" Nyan ureuëng neukheun bak watée Sarah, nyang kon si Hajar nyan kon lam, kon budak jih. Sarah, neukheun lé Nabi Ibrahim, beutôi lagée gata peugah. Cuma Sarah, Ismail nyan merupakan aneuk phon, Ishak aneuk keudua. Wajar lôn dahulukan anak nyang pertama daripada anak nyang keudua. Hai, mau tahu lôn, makin bacut paleng gata. Cok Hajar bersama Ismail pinah bék deuh lé keu lam jumoh nyoe. Pat jih juah cok ureuëng inong watée nyan, mak. Keu awak droe mantong juah nyoe, nyoe ba keu juah. Cok Sarah bersama Ismail bék deuh lé jumoh inoe, beurangkat. Allah perintahkan di ketika itu untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Sarah. Neucok Hajar bersama Ismail, neubungkôh bajée, neuamé bak saboh nanggroe. Peue nanggroe, mak? Nyan dari Palestina, ho neumé? Tahék peugah, ho neumé? Geumé keudeh u Meukah. Meukah bak watée nyan, mak, di nanggroe Arab, pakon geukheun Arab, karena Arab itu bermakna dengan gersang. Di Arab hana penduduk jameun, karena hana sumber kehidupan tanpa ada air ketika itu. Hana ie na. Maka ureuëng sabe-sabe nyang teuh geulewat nanggroe Meukah, di nanggroe Meukah cuma sebagai lewat saja, tak pernah berhenti, hantom pernah geudong. Hantom pernah geudong, cuma na geulewat tok. Tapi ketika itu neujak cok Hajar bersama dengan Ismail neumé oleh Nabi Ibrahim keudeh u nanggroe Meukah, neupeuduek hana jiôh deungon posisi Ka'bah nyang na uroe nyoe. Neupeudueklah inan. Teungoh cok uroe timang. Ingat lôn bak watée nyan, nyang na geupeuduek beukal boh kurma dan ie padub boh pluek aqua. Karena ka lheueh geujieb ie nyang ka na dan ka lheueh geuhabéh, peue kheun, boh kurma ka habéh geupajoh, mereka tidak ada sisa makanan di saat itu. Peue keujadian? Neumo Ismail mantong ubeuet, neumo neumita ie. Hana ie. Neubeudôh Siti Hajar bak watée nyan neuplueng dari saboh bukét bernama Bukét Safa keu bukét nyang bernama Bukét Marwah. Lari-lari mencari air Zam-Zam. Ogoh lom na ie Zam-Zam nyan. Geuplueng jak mita ie, geucingeuk ateueh bukét nyoe hana meurumpok ie, geucingeuk ateueh bukét nyan hana meurumpok ie. Dengan izin Allah, di saat itu mak meutuwah ayah yang berbahagia, neugaleuh-galeuh Nabi Ismail mantong ubeuet, neugaleuh-galeuh bak aki Nabi Ismail, terpancarlah air geuboh nan dengan ie Zam-Zam. Pakon neuboh ie Zam-Zam, arti Zam-Zam, ho, ho. Nam peue arti? Nam peue arti? Hoi, nam peue arti? Arti Zam-Zam, ho, ho. Karena pakon? Ibeudôh meugudok-gudok meunan mak meutuwah, cukup le bak watée nyan. Nyan keuh neubi ie nyang keupada Ismail. Barokon ureuëng watée neulewat hanya sebatas lewat saja. Di saat itu neukalon ka na ie, ureuëng lewat hana lé lewat tok, ka geudong geupiôh. Neupeudonglah rumoh saboh-saboh, saboh-saboh, sehingga jeuetlah keu saboh kota. Penduduk di ketika itu dikuasai oleh saboh nama kabilah geukheun deungon kabilah Jurhum. Kabilah peue, mak? Kabilah Jurhum. Nyan nyang mayoritas penduduk inan. Karena mak meutuwah bansa Arab, asal bansa Arab mak, persis lagée gampông Raya Kunyét nyoe cit tapeugah. Pakon, saboh masa jameun gampông Raya Kunyét hana soe dudoe barô na, jeuet lah keu saboh gampông. Meukah meunan cit mak barokon, maka jih awak Arab terbagi menjadi lhée boh golongan mak. Nyang pertama Arab Aribah. Nyang kedua Arab, nyang Aribah, dua saboh teuk, saboh jih na saboh teuk mak, keu deungon Arab Musta'rabah. Arab Musta'rabah nyoe merupakan keturunan daripada Nabi Ibrahim. Nyoe keuh Arab nyang menguasai nanggroe Meukah uroe nyoe mak. Nyan keuh Arab nyang menguasai penduduk-penduduk Meukah óh watée lahé Nabi di ketika itu mak meutuwah. Sampai rayeuk Nabi Ismail neuduek inan di nanggroe Arab, di Meukah. Nabi Ismail mak neumeurunoe basa Arab bak keulompok, bak ureuëng kabilah Jurhum. Inan geumeurunoe basa Arab. Karena dikalon lé awak suku Jurhum, Ibrahim nyoe cukup brat ganteng, manis, tertariklah. Ganteng Nabi Ismail mak, lagée lôn leubeh kureueng. Neukalon, sehingga tertariklah mereka, dinikahkan Nabi Ismail dengan salah sidroe aneuk daripada suku Jurhum. Dua nan soe nan. Setelah dinikahkan, dapat kabar, lheueh nyan trok haba bak Nabi Ibrahim bahwa Ismail ka neumeunikah. Neujak Nabi Ibrahim dari Palestina menuju keudeh u Meukah, kubu trok Meukah, jak meurumpok Nabi Ismail. Rupa jih meunan trok keu nanggroe Meukah, geutanyong bak ureuëng, "Ho, pat rumoh Ismail?" "Apa? Rumoh Ismail bak sagoe jih, ci neujak laju." Neubeudôh neujak bak rumoh Nabi Ismail. Rupa jih mak meutuwah bak watée nyan Nabi Ismail hana u rumoh. Pat cit gobnyan ka geujak, jak teunggawi lé. Kan jak berburu. I rumoh soe? Peurumoh. Peurumus. Peurumus i rumoh tinggai. Neubi saleuem oleh Nabi Ibrahim, "Assalamualaikum." Dari dalam keudeungaran mak, "Waalaikumsalam." Geudeungoe su tapak lé Nabi Ibrahim. Rupa jih aneuk inong nyang na lam rumoh nyan ka aneuk inong leumbot, aneuk inong fitness. Badan ubé raya. Cara jak mantong, pintoe aleue mak kon aleue kayée, hana saban lagée rumoh tanyoe, aleue tanoh, tapi mutu. Rumoh rab yok-yok, dum nangkeue gata aneuk inong watée nyan. Geujak, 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 tok, tok, krak, tok, krak, tok, tok, tung geutumpong peue nyang na watée geulewat. Geubuka pintoe, krak, teuteup pintoe. "Oh, Pak Tua lagoe, kubu keunoe, cocok uroe bak rumoh gob, peue hana rumoh droe?" Nyan dikheun. Ya Allah, ya Tuhanku, seudeh até Nabi Ibrahim watée dikheun di inong nyang lagée nyan. "Ma pakon nyoe lôn? Lôn jak bak rumoh, lôn jak meuteumé, jak meurumpok deungon Ismail." "Hana Ismail." "Ho ka ijak Ismail?" "Aléh ho ijak, tak rumoh nyoe hana iwoe-woe lom." "Ma Ismail hana i rumoh?" "Hana." "Ho ka ijak?" "Hom. Peue na peureulée ngon Ismail? Peugah ju jinoe." "Lôn peugah bak droe, lôn peusan bak Ismail, beuh, ka deungoe meutuwah. Kupeugah bak droe, ka peutroh haba nyoe bak Ismail, na ka deungoe?" "Ho, peugah ju. Gata mak, lagée awak droe lah lheueh kureueng. Peugah ju peue?" "Peugah bak Ismail sigoe rang pintoe nyoe geuyue gantoe." "Peue geuyue gantoe?" "Gantoe rang pintoe nyoe, na ka deungoe?" "Hei Pak Tuha!" "Hei Pak Tuha! Ajak keunoe bak gantoe rang pintoe rumoh gob. Beudôh jak beurangkat keudeh." Beudôh, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Tanpa kau suruh, aku akan pergi meninggalkanmu. Tapi jangan kau lupakan pesanku kepada Ismail, gantikan rang pintoe ini. Tahu? Ngerti?" Kajak ju keudeh. Beudôh beurangkat Nabi Ibrahim menuju keudeh Palestina. Hana treb bak nyan neuwoe Ismail. Geutanyong lé Ismail, "Na trok jamé bunoe ah?" "Na trok jamé." "That tuha goe jamé-jamé droen, pane ngon lagée nyan that tuha." Peue na geupeugah? Geupeugah jih wak peugah gantoe rang pintoe rumoh geutanyoe. Oh, nyang geupeugah bak kah? Beutôi, nyang geupeugah rang pintoe. Mana tajok ié? Peue ié? Sangkira taka ka ié lawét nyoe. Peue jak jok keu nyan? Hana geujok ié. Oh, geuthat na gata, geukheun lé Nabi Ismail. Nyan na ka soe-soe trok bunoe? Nyan ayah lôn, Ibrahim. Geujak keunoe jak kalon rang pintoe rumoh nyoe geuyue gantoe. Nyan lantoe geupeugah, gata uroe nyoe kutaleuek 10 gak woe bak ma. Baru watée nyan meunyeusal. Ibarat nasi sudah jadi bubur. Ketika itu dia memohon, "Ismail, jangan kau ceraikan aku. Aku tak tahu itu ayahmu." Hana tahu-tahu, ka woe jih deh. Geucre lé Nabi Ibrahim Ismail. Dudoe hana treb nyan Nabi Ismail meukawen dua saboh teuk. Nabi Ismail dua boh inong mak. Inong pertama brôk akai. Ya, inong phôn brôk akai. Tapi inong keudua bak watée nyan lheueh meukawen deungon pak keuchik suku Jurhum bak watée nyan. Ha, geumeukawen oleh keuchik nyan. Geujak oleh Nabi Ibrahim geudeungoe kabar bahwa Ismail setelah nikah, geubeurangkat dari Palestina menuju keudeh u Meukah. Bak watée nyan geujak bak rumoh, geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geudeungoe suara jawab salam dari rumoh cukup lembut, "Waalaikumsalam." Geujak bacut geupeuratikan lé Nabi Ibrahim. Tek tok, tek tok, bacut, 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 geujak. Geubuka pintoe. Geukalon, "Oh, Pak Tua lagoe. Ho neuk jak, Pak Tua?" "Lôn jak meurumpok Ismail, na Ismail di dalam?" "Oh, Pak Tua, lôn lakée meuáh beurayeuk. Ismail ka leupah." "Ho geujak?" "Ka leupah geujak beuburu waleh." "Buka Pak Tua, dari pane?" "Lôn dari nanggroe Palestina." "Pak Tua, neutamong keunoe dalam rumoh, neupreh dandang Bang Ismail neuwoe." Bak watée nyan mak meutuwah geutamong lah Nabi Ibrahim dalam rumoh, geujak bak dapu dudoe lé inong Nabi Ismail, geuacok ie teuma tuwoe lôn aléh ie kupi aléh ie teh. Neujok ie, neubeuet ie mak, neubeuet ie beutôi-beutôi geubeuet ie bak watée nyan, lheueh geubeuet ie geupeuduek ie mak, geupeuduek ie Nabi Ibrahim teungoh geuduek. Geubeuet ie, geujieb ie, geukheun, "Pak Tua, ini air kelapa, diminum." "Makasih." Geujieb ie, geujieb, beutôi geujieb ie dayang, beutôi geujieb ie dayang, tinggai that lom. Hai mak meunoe. Ilôn ibarat moto, moto teungoh meujak mak. Ibarat moto, moto teungoh plueng. Peureulée boh minyeuk jeuet lom. Inan neuduek-duek inan, ibarat moto, moto mogok. Adak hana taboh minyeuk hana masalah. Ka lheueh geujieb ie bak watée nyan. Neukheun dudoe lé Nabi Ibrahim, "Hai nyak, karena berhubung Ismail teulat that jiwoe, boh ka lôn lakée izin." "Kok bagaih that neuwoe, Pak Tua, neudom inoe simalam, ban jiôh neujak." "Hana peue payah lôn dom lé. Neupreh siat teuk, karena Ismail siat teuk ka iwoe. Jeuet neupuwoe peue nyang neupuwoe. Kadang neupuwoe si rusa, jeuet neupuwoe, neupuwoe keudeh nanggroe Syam, Palestina." "Bék nyak, uroe ka seupôt, lôn lakée izin." Neuk, geukheun lé Nabi Ibrahim. "Peugah siat bak Ibrahim, bak Ismail." "Peue lôn peugah, Ayah?" "Peugah siat, lam pintoe nyoe ka lagak, bék geugantoe lé beuh." Peududoe seuôt. "Ayah, lam pintoe ka jatoe, peugah bak, bék beuseri deh." Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai nyak, gata hana muphom haba lôn. Lôn lakée meuáh, Ayah," watée nyan kheun, geulakée meuáh. Beurangkat Nabi Ibrahim menuju keudeh u Palestina. Neuwoe hana treb bak nyan, soe neuwoe? Nabi Ismail. Neutanyong lé Nabi Ismail, "Na trok jamé bunoe?" "Na." "Na kabi ie?" "Na." "Peue ie?" "Ie u." "Pat geupat?" "Aléh likot meunasah." "Ma pakon, peue na geupeugah?" "Geupeugah, nyoe rang pintoe nyoe han geubi gantoe ka lagak." "Nyang peusan?" "Beutôi." "Wahai istriku tercinta, ketahuilah bahwa yang tadi datang merupakan ayahku Ibrahim dari Palestina." Teukeujot bak watée nyan. "Oh, ulôn pakon han geupeugah bunoe? Meunyoe geupeugah bunoe, ka hana pih tawoe ilée. Ibrahim, ayah droen, juga ayah lôn." Leumoh mak ureuëng leumbut. "Gobnyan geuwoe simalam, meuseu simalam hana geudong. Oh, rumoh." Seudeh até, karena ayah tuan hana geuéh di rumoh, langsung geuwoe keudeh Palestina. Geukheun dudoe bak watée nyan. Boh ka geuwoe, peue lom tamong. Baru geuiem. Nyang keu dari inong nyang keudua mak han geubi taleuek lé. Dari inong nyang keudua nyan meulahirkan, geumeuaneuk nan, na gata haba lagée nyoe mak? Lakèe meu'ah mak, bahasa lôn tapeugah bahasa Aceh Rayeuk kon, peugah bahasa Pidie kon. Geumeukawen, lheueh geumeukawen deungon inong nyang keudua, meulahirkan 12 droe aneuk. Dari aneuk nyang ke-12 nyan salah sidroe aneuk nyang beunama Kaidar. Soe nan? Kaidar. Dari Kaidar nyan geumeukawen. Dan aneuk-aneuk nyang laén juga ka geumeukawen-kawen, teutapi ka geupiep rantau. Terpencarlah mereka di Jazirah Arab, cuma Kaidar nyang meunetap di nanggroe Meukah. Dari Kaidar neumeukawen, meulahirkan anak. Aneuk Kaidar neumeukawen, na aneuk, meuaneuk, meuaneuk. Sampai 40 droe keuturonan, mak. Sampai 40 droe keuturonan. Nyan hana meutoe-toe gobnyan. 40 droe lôn peugah bilangan tok, hana meutoe pakon Nabi hana neusebutkan soe-soe mantong. Teutapi dari aneuk nyang ke-40 nyan, dari Nabi Ismail, lahé beunama Adnan. Na neubaca bak riwayat Nabi? Lam riwayat Nabi na peugah, nyang kupeugah ilôn malam. Jak na bak pai cit dong. Dari nyan keuh, dari nyan Adnan, lé Adnan meukawen na aneuk, na aneuk, na aneuk, na aneuk sampai trok bak kueh. Sampai trok bak Hasyim. Hasyim neumeukawen. Oh, Hasyim meukawen watèe nyan. Na aneuk. Soe aneuk Hasyim? Soe aneuk Hasyim? Ya Allah. Mak. Oh. Leumoh nyang muda malam abang cit. Jiôh that berarti peudeh beutôi lom mangat tahi meunan. Adak sulit dikheun kalon peue na khem beukon. Nyoe kadang ngon jiôh deh, leumoh khem hana pat beda. Mak. Takut rumah. Hasyim neumeukawen. Na aneuk, soe nan aneuk? Abdul Ma. Ka lom droeneuh. Pokok jih neumeukawen lom. Trok bak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, mak, na soe nan Abdul Muttalib? Soe nan Abdul Muttalib? Abdul Muttalib soe nan? Abdul Muttalib soe nan? Pane Abdul Muttalib nan gobnyan? Nan soe? Nan Abdul Muttalib bernama Saibah. Ipo ya bah teupeugah. Saibah. Soe nan? Peue arti Saibah? Ubun-ubun nyang putéh. Karena pakon? Abdul Muttalib watèe lahé mak na ôk inoe warna putéh. Na ôk watèe lahé, na ôk warna putéh. Maka neukheun deungon Saibah. Maka jih ureueng jameun geuboh nan kiban keuadaan mak. Geukheun ôk putéh, ubun-ubun nyang putéh kon geupeuhina, tapi nyan geupuji-puji. Pakon geupujoe? Karena ôk nyang putéh nyoe adalah satu keajaiban, satu tanda lahir nyang sangat luar biasa nyang hana didapatkan oleh aneuk-aneuk nyang laén bak watèe nyan. Peutanda ôk putéh, kecil saja sudah punya pikiran tua. Nam ho. Cuma pakon geuboh nan Abdul Muttalib? Nan deukon. Kupeugah, tapi rahsia beuh. Peugah-peugah bak gob, na deungoe. Geuboh nan Abdul Muttalib karena ureueng wadong nanggroe Meukah bak watèe nyan dikira Saibah na paman, adoe yah, bernama Muttalib. Soe nan? Muttalib. Óh watèe ayah Saibah meuninggai mak, oleh Muttalib nyoe geugantoe meujadi pak geuchik Meukah bak watèe nyan. Karena geukalon lé Muttalib tidak ada kelanjutan, hana lé keturunan, akhé buet beudôh Muttalib neujak u nanggroe Madinah, kubuet neujak cok Saibah. Neujak cok Saibah neupo keudéh Meukah, teutapi mak Saibah, mak Abdul Muttalib hana geupeuizin, geurayu bak watèe nyan mak meutuah oleh Muttalib untuk puwoe Abdul Muttalib keudéh Meukah. Geupeuduek di likot honda. Geupeuduek Abdul Muttalib pat di likot, pane honda bak watèe nyan ka that na ron. Likot unta. Neupo keunoe Meukah dari Madinah. Lewat ikalon lé ureuëng, soe ipo lé Muthalib, soe ipo lé Muthalib. Lewat bak keudè simpang jih itanyong, soe Muthalib po. Lewat keudeh itanyong, soe Abdul Muthalib po. Orang-orang pada menduga, kayak pikir bahwa nyan hambanya si, budak Muthalib. Maka jih geukheun Abdul Muthalib. Nam ho nyang kira-kira? Abdul Muthalib neumeukawen ngon soe? Deungon Fatimah. Kon Fatimah aneuk Nabi. Fatimah nek Nabi. Inong Abdul Muthalib neumeukawen deungon nyan, melahirkan anak, salah saboh aneuk daripada Abdul Muthalib, nan jih Abu Lahab. Na tadeungoe nan Abu Lahab? Bak Tabbat Yada na geutuléh inan. Ha, mak meutuwah ayah yang berbahagia. Salah sidroe aneuk nyang tulot bernama Abdullah. Abdullah neumeukawen. Melahir deungon soe meukawen? Deungon Ami. Melahirkan anak bernama Muhammad. Bak 12 Rabiul Awal bak watée nyan, pendapat nyang kuat, karena na nyang peugah kon 12 Rabiul Awal, tapi pendapat kuat nyang peugah 12 Rabiul Awal, lahirlah junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan turi Nabi. Nan turi Nabi. Teuma cucoe Nabi Muhammad. Teuma cucoe Nabi Muhammad. Ka Abdul Muthalib dong. Mak. Meunoe, Mak. Geutanyoe dari ulôn uroe ka talakukan maulid dan peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi dalam pendapat kuat 12 Rabiul A, bak uroe Senin. Geuthat na bak watée nyan, Mak. Kewajiban geubri lé Allah Subhanahu wa Taala ketika lahirnya Nabi Muhammad. That le dum kewajiban-kewajiban nyang geujadi watée nyan. Peue-peue salah saboh jih, apui nyang diseumbah oleh Majusi leuen watée nyan mati mak padam. Peulom 360 patong nyang na di toto Ka'bah beureutus. Tahu beureutus? Beureutus. Beureutuh. Ha. Dan le lom keujadian-keujadian bak watée nyan mak meutuwah, ayah yang berbahagia, di saat lahir Nabi Muhammad. Lewat deungon jum. Mak, deungoe mantong. Beutôi. Ada berkarat. Na meukarat. Bék enteuk habéh lôn peugah haba, habéh ureuëng mandum inoe. Tinggai lôn sidroe di panggong, mi ngon mak mi keudroe nyoe. Dia dah peugah haba ureuëng po kibut. Deungoe mantong. Beutôi. Peugah lom. Geutanyoe tapeurayeuk Maulid Nabi. Oh, inoe bak gampông geutanyoe pi keu Maulid atau keu Maulud? Maulid atau Maulud? Hah? Maulid atau Maulud? Teuseurah mak, neukheun Maulid jeuet, neukheun deungon Maulud, Maulud pih jeuet. Meunyoe takheun Maulid, nyoe nyang taperingati adalah hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe takheun Maulud nyang geutanyoe peringati adalah bayi yang dilahirkan oleh Bunda Aminah bernama Muhammad. Maka jih si Firanda macam-macam dikheun. Dipeugah Maulud nyoe bid'ah. Peue huköm mak tapeugah Maulud? Maulid peue huköm tapeugah? Hah? Nan jak beuet lé? Oh, nan jak beuet. Pat jak beuet? Di rumoh. Soe peubeuet? Linto. Huköm peugah Maulud sunnah. Sunnah geubagi padub teungku? Na peusunat, sunat qauliyah mak. Ucapan daripada baginda Rasulullah. Nabi hana neupeurintahkan secara hadis nyang sahih hana menyatakan bahwa Nabi neupeurintahkan melalui ucapan untuk geutanyoe peugah Maulud mak. Hantom pernah. Nyan dalam pendapat nyang kuat, dalam hadis nyang paling kuat mak. Cuma na meurumpok hadis, tapi hadis laén geupeugah. Awak peugah pi saboh, awak peugah pi. Hadis laén geupeugah. Hadis laén dari Arab jak keunoe Aceh. Nyang laén di kalé mak, nyang laôt dingkeue. Na lom sunnah, sunnah fi'liyah. Sunnah nyang hana geuucapkan lé Nabi, tetapi neupeubuet keudroe oleh Rasulullah. Dan na sunnah, sunnah takriri. Na sunnah, sunnah takriri. Asai meujaweueb mantong pakon man. Asai na basa Arab, yah-yah mandum di likot. Nyang peurtama qauliyah, nyang keudua fi'liyah, nyang keulhèe takririyah cit. Toh contoh sunnah takririyah, diamnya Nabi. Toh contoh mak, saboh watèe Bilal geumeuwudu, nan turi Bilal. Bilal nan turi. Basa Aceh geubileue. Nyan Bilal nyan adalah tukang azan óh watèe masa Rasulullah. Beliau merupakan budak, warna kulit coklat, keu coklat mak itam, kiban itam, óh peugah kiban itam. Pokok jih nyang na watèe khém nyang na deuh cuma igoe watèe nyan. Kubra itam, beliau azan bak masa Rasulullah menjadi muadzin. Bak saboh watèe setelah berwudu oleh Bilal, geuseumayang, geuseumayang ba'diyah wudu. Seumayang setelah wudu. Nabi watèe nyan hana neupeurintahkan seumayang nyan mak, hana neupeubuet seumayang nyan mak, teutapi Bilal mengerjakan. Lheueh seumayang neutanyong bak Bilal oleh Rasulullah, "Bilal, peue seumayang nyan?" Neuseuôt oleh Bilal, "Nyoe seumayang sesudah wudu." Nabi diam. Meunyoe nyan na peubuet Bilal, lanjutkan, hana juga neutham. Teungku, titip sesuatu yang talakukan nyang jipeugah lé Wahabi, "Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar." Na tadeungoe hadis nyan? "Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar." Na tadeungoe hadis nyan? Tiap-tiap dia, kullu bid'ah, tiap-tiap yang baharu, tiap-tiap bid'ah itu sesat, setiap sesat masuk neraka. Toh geukheun bid'ah dipeugah lé Wahabi sesuatu yang hana dilakukan oleh Rasulullah. Sesuatu yang hana dilakukan oleh Rasulullah dan tidak ada contoh pada masa Rasulullah, itu semuanya bid'ah. Soe peugah? Wahabi bui. Meunan dipeugah lé Pak Ean. Teuma cit tapatéh Teungku. Imam